يا حبيب، سلام عليك، يا رسول، سلام عليك. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, neubi lé Allah geutanyoe ka dapat tameuduek-duek, tameusilaturahmi. Teuma bak taduek-duek, takeunang kisah-kisah nyang awai dilée teuntang, peue kheun, keubudayaan Aceh tinggai dalam seujarah. Ya, keubudayaan Aceh tinggai dalam seujarah. Karena keukeunangan tingat geutanyoe keunoe ureuëng jameun, na nyang geupeunan deungon kuta inong balée, na nyang geukheun deungon makam Malahayati, na nyang geukheun deungon kuta Indrapatra dan kuta meukuta alam. Na cit nyang geukheun Kandang Bilui. Ha, na tingat nyoe? Ha, nyang geukheun lagée nyan. Dan na makam Lam Keuneu'en, na Kandang Cot Bada, na makam-makam sekitar Mamprai. Ha. Teuma, tameucikot di geutanyoe mungken tingat teuh, ataupun hana tingat lé, nyak tingat. Nah, nyang geukheun deungon kuta inong balée. Nah, nyang geukheun kuta inong balée nyang teuletak jih di Indrapatra, di Ladong, Kecamatan Darussalam, Kuta Meukuta Alam, Kuta Inong Balée, dan makam Laksamana Malahayati. Nyan man lhée boh nyan teuletak jih di sekitar Krueng Raya, Kecamatan Masjid Raya. Inan teuletak kuta-kuta nyan. Kuta Alam, Kuta Inong Balée, nyan inan teuletak. Teuma Kuta Inong Balée nyoe nyang geuseubut deungon Kuta Inong Balée nyoe adalah benteng. Benteng, di dalam benteng nyan teumpat geusinggah ataupun tinggai ureuëng-ureuëng inong balée, peurumoh-peurumoh syuhada. Pat teuma nyan teuletak jih kira-kira na 7 kilometer daripada Krueng Raya. 7 kilometer daripada Krueng Raya. Dan teuletak di ateueh bukét. Teuletak kuta nyan di ateueh bukét, meuhadab u Krueng Raya, dan cukup lagak teumpat nyan bak masa nyan. Tinggi daripada permukaan laut, ha, tinggi daripada permukaan laut sekitar 100 meter. Dan luwah Kuta Inong Balée nyan 600 meter. 600 meter luwah asoe jih. Kuta Inong Balée nyoe terdiri daripada benteng utama nyang dilingkari lé tembok, tembok nyang rayeuk. Ha, lagée ibarat takheun di geutanyoe, tembok lagée peue kheun, lagée asrama pageue. Ha, lagée asrama. Jadi, dan kuta nyoe menyeluruh di dalam jih teudapat bangunan-bangunan, na asrama, dan dalam kuta nyan Kuta Inong Balée disinan na kulam teumpat geumanoe. Nyang nan kulam nyan Kulam Putroe Ijo. Nyang sampoe jinoe mantong na beukas. Mungken meunyoe tajak keunan takalon na beukas. Ha. Kuta Inong Balée nyoe adalah pangkalan utama nibak armada Inong Balée nyang neupeugét saboh beuntuk nyan lé Sultan Alaiddin Riyad Syah. Nyan, lé Sultan Alaiddin Riyad Syah, yaitu Saidil Mukammil, nyang neumat kerajaan ataupun neumat peurintah di gobnyan watée thon Hijriah mulai thon 997 sampoe thon 1011 Hijriah. Thon 1011 Hijriah. Ya, dari thon 997 sampoe keu thon 1011 Hijriah. Ataupun Masehi mulai thon 1589 Masehi sampoe 1604 Masehi. Nyan, watée nyan neumat kerajaan lé Sultan Alaiddin Riyad Syah. Dari armada Inong Balée nyoe terdiri daripada janda-janda para syuhada. Janda-janda para syuhada. Nyang jeuet keu panglima pimpinan daripada Inong Balée nyoe adalah Laksmana Malahayati nyang keupala jih. Panglima. Panglima jih Laksmana Malahayati. Ha, nyang teuingat di tanyoe teuntang Malahayati, dubna peujuangan. Dan keupala staf Laksmana Muda Cut Meurah Inseun. Nan. Keupala staf Laksmana Muda Cut Meurah Inseun. Teuletak kuta Inong Balée nyoe cukup lagak watée takalon lokasi teuletak jih, karena di ateueh dataran tinggi. Nah, watée nyan, lah jinoe mantong na beukasan, hingga nyan tinggai keu jinoe budaya teuh. Dan teumpat nyan jinoe ka jeuet keu teumpat wisata. Nyan watée tapeuceukeut teuntang kuta Inong Balée. Nah, meunan. Dan juga di sebelah selatan kuta Inong Balée nyan, inan teuletak makam Laksmana Malahayati. Nah, di sebelah selatan, belah rot tunong kuta Inong Balée, nyan inan na makam Laksmana Malahayati. Nyang teuletak makam nyan di ateueh saboh bukét, sitoe deungon kampông Kuta Lamreuh. Ha, Kuta Lamreuh. Ha. Kampông Kuta nyan awai adalah kampông Perwira. Kampông Perwira nibak armada Inong Balée. Di teumpat Laksmana Malahayati dan Laksmana Muda Cut Meurah Inseun serta perwira-perwira nyang laén nyang bertempat tinggal di sinan. Nyang kampông nyan. Maka Laksmana Malahayati nyang teuletak di ateueh bukét nyang meuhadab u Teuluk Krueng Raya, nyan adalah na batée nisan inan. Na batée nisan nyang berukir batée nisan nyang indah nyan deungon ayat Al-Qur'an. Di samping makam Laksmana Malahayati juga terdapat makam nyang laén. Mungkin di antara laén, menurut dalam cerita neupeugah, adalah makam kepala staf. Soe meunan kepala staf? Laksmana Muda Cut Meurah Inseun. Nah. Man jinoe mungkin ka geupeugleh yoh awai-awai, daerah kisar-kisar thon 72, nyan di sinan ka timoh kayèe-kayèe nyang rayeuk-rayeuk. Daerah nyan hana that meupaduli. Jinoe mungkin ka jeuet keu teumpat wisata, ka diindah, ka jipeuindah. Lheueh nyan di kuta na lom inan kuta Indrapatra. Nyoe kuta kon kota. Adalah saboh teumpat, saboh teumpat lagèe jeuet beuntuk asrama. Jadi jipageue lingka, di dalam nyan keu untuk peugöt rumoh-rumoh asrama dan peue nama peue meunan, teumpat-teumpat lagèe ibarat takalon meunyoe jinoe lagèe di dayah, pageue lingka, di dalam nyan na asrama-asrama, asrama putri dan asrama putra nyang meunan. Jadi kon kota, untuk pike kota kon, nyoe kuta. Disebut dengan kuta awai. Nyan, jadi kuta Indrapatra nyoe terletak di Ladong, Kecamatan Darussalam cit. Sedangkan kuta meukuta alam, yaitu kuta Iskandar Muda, terletak toe deungon Teluk Krueng Raya, Kecamatan Masjid Raya. Kuta Indrapatra leubeh rayeuk daripada kuta meukuta alam. Kuta Indrapatra leubeh rayeuk daripada kuta meukuta alam. Tetapi bentuk dan, peue kheun, arsitektur jih serupa. Ha. Keupeue serupa? Mungkin. Ha. Nyan bahwa arsitek jih ataupun nyang rancang antara kuta Indrapatra dan kuta meukuta alam adalah sidroe ureuëng nyang rancang. Maka saban nyan. Walaupun na ureuëng nyang peugah bahwa kuta Indrapatra adalah peninggalan zaman Hindu. Na ureuëng peugah. Namun, nyoe hana takalon unsur-unsur Hindu bak keudua kuta nyan. Nah, jadi Indrapatra na saboh bagian ureuëng peugah bahwa peninggalan daripada ureuëng Hindu. Tapi watée takalon inan geupeugah hana, peue geukheun, hana tanda-tanda, hana unsur-unsur peninggalan Hindu bak dua boh kuta nyan. Nakeuh asli buatan Kerajaan Aceh Darussalam sendiri. Nah, jadi kuta nyan, kuta Indrapatra dan kuta meukuta alam, asli nyan adalah buatan Kerajaan Aceh. Raja Aceh. Nah, asli. Walaupun hana teututup kemungkinan bahwa kuta Indrapatra nyoe geubangun di ateueh puing-puing runtuhan candi Hindu. Nah. Jadi, bisa saja kemungkinan jih bahwa Indrapatra nyoe dibangun di ateueh runtuhan candi Hindu. Ha. Nyang meunan nyang tateupeue. Jadi, nanti kita kaji cit kembali. Takalon nyang demikian, nyan adalah, peue kheun, Kerajaan Aceh tinggai di dalam budaya sagai. Jadi, beujeuet keu reunungan geutanyoe, dubnan bahasa nyang geuboh. Ha, geuboh kuta, ha, kuta makam Malahayati, kuta Indrapatra dan sebagainya. Juga na nyang geuseubut-seubut nyang tadeungoe tanyoe mungkin ka tuwoe, nyang geukheun deungon Kandang Bilui. Ha, Kandang Bilui. Ha. Jadi, Kandang Bilui nyoe adalah makam Lam Keuneu'eun. Ha, nyang keudua jih teuletak dalam Kecamatan Darul Imarah. Katanya. Dalam Kandang Bilui, nakeuh makam para meurah. Ha, para meurah dan para sultan serta para keluarga geuh. nyang antara jih, antara laén adalah Sultan Alaiddin Muzaffar Shah. Ya, Sultan Alaiddin Muzaffar Shah nyang neumat kerajaan ataupun peurintah di bawah droeneuh nyan, yaitu bak thon 895 Hijriah sampai 902 Hijriah. Meunyoe Masehi, thon 1490 Masehi sampai thon 1497 Masehi. Nyan neumat peurintah lé Sultan Alaiddin Muzaffar Shah. Berarti le kerajaan-kerajaan ka ba geutanyoe. Teuma geutanyoe ka abéh tuwoe. Ha. Jadi, meunyoe takalon bak makam droeneuh nyan inan na meutuléh batée nisan, meutuléh batée nisan, nyoe alah watée takalon batée nisan nyan alah tergandung nilai-nilai sejarah, karena inan tercatat nan sultan dan tanggal mangkat droeneuh nyan, tanggai meuninggai droeneuh nyan. Dan juga nasyid mempunyai nilai-nilai seni, di antara laén, nilai seni jih adalah ukiran huruf-huruf Arab yang bermotif ayat Al-Quran nyan bak batée nisan. Nyan kalon ureuëng awai. Baik untuk kepentingan sejarah ataupun untuk kepentingan turisme, ureuëng jak kunjung, maka Kandang Bilui nyan cukup diperlée untuk dijaga dan dipelihara, dirawat, supaya nyak terkenang, nyak takeunang, nyak bék gadôh sejarah makam-makam raja-raja ataupun sultan. Ya. Nyan di Labui. Pat, di Bilui, ya, di Bilui. Ya, di Bilui, inan keuh na padum-padum boh makam di dalam Kandang Bilui. Teuma makam Lam Keuneuen nyoe usia jih ka treb. Nyan geupeugah. Yaitu leubeh daripada 700 thon. Ha, leubeh daripada 700 thon ka usia makam kerajaan tersebut. Ha. Nyang keuh makam daripada soe nan Syekh Abdullah Kan'an. Nyan. Syekh dalam Kandang Bilui nyan na makam Syekh Abdullah Kan'an. Nyan adalah sidroe ulama, ulama karismatik ataupun ulama besar yang sama-sama gobnyan deungon Meurah Johan. Nyan, Meurah Johan sekitar thon 576 Hijriah ataupun thon 1180 Masehi, neujak u Aceh Rayeuk untuk neujalankan dakwah. Jadi, watée neujak tiga, dua ni, Syekh Abdullah Kan'an dan Meurah Johan. Ya, troh u Aceh bak thon 1180 Masehi ataupun 576 Hijriah. Ha, nyan jak troh droeneuh nyan u Banda Aceh ataupun Aceh Rayeuk. Syekh Abdullah Kan'an nyoe adalah mula-mula jih neuba keunoe u Aceh. Nyan, neuba u Aceh bibit lada. Ha, u Aceh. Sehingga droeneuh nyan dapat disebut di Aceh bak watée nyan Bapak Lada. Bék dipikir, bék tapeugah nyoe, soe pane asai lada. Ya, thon 1180 Masehi ka geuba lada. Ya, bibit lada u Aceh. Jinoe lagée nyoe tuwoe teuh, tantang lada hana manfaat. Padahai lada phon neuba di ureuëng nyan keunoe u Aceh untuk nyak na penghasilan. Óh lheueh droeneuh dikebumikan di tempat teuseubut bunoe di lam keuneuen, maka oleh nyan makam nyan dikenal dengan sebutan makam Teungku Syik Lam Keuneuen. Ha, maka nan droeneuh nyan adalah Abdullah Kanaan nyang jikheun jinoe deungon geularan Abu Teungku Syik Lam Keuneuen. Nyang treb keutreb bak lidah ureuëng Aceh jeuet Lam Peuneuen. Ha, asai jih Lam Peuneuen rhot keupada Lam Peuneuen. Nyang treb keulamaan bak lidah Aceh nyan geuseubut hingga troh jinoe nan jih nyang keu lagée nyan, kampông nyan jinoe nan jih Kampông Lam Peuneuen. Ha, di sinan makam Abu Teungku Syik Lam Peuneuen. Ha, inan. Nan droe geuh Syekh Abdullah Kanaan. Ha. Maka Teungku Syik nyoe teuletak dalam saboh bangunan nyang dalam bangunan nyan iban bentuk jih lagée bentuk masjid nyang mungkin jipeugét sekitar 200 thon, leubeh kureueng 200 thon leubeh. Sementara na mon dikeue nyan pada tanoh nyang kira-kira dugaan ureuëng disinan beurumor daripada 700 thon. Nyan mon nyan. That bak watée nyan Teungku Lam Peuneuen nyoe cukup rayeuk peungaroh. Kon mantong kareuna droeneuh sidroe ulama dan kon masalah nyang pembawa Islam pertama u Aceh, tetapi juga kareuna droeneuh adalah sidroe pengusaha dan ahli pertanian. Nyan, kon kareuna malem mantong ba Islam phon u Aceh, tetapi pengusaha dan ahli bidang pertanian. Ha. Bukti daripada rayeuk peungaroh droeneuh nyan sampai jinoe, yaitu makam droeneuh nyan mantong dikunjungi lé ureuëng-ureuëng. Uroe-uroe nyang teuteuntu, lagée uroe Hameh ataupun uroe Senin, na ureuëng peuleueh nazar di sinan. Nyan, takalon ureuëng sie kaméng peuleueh nazar, ha, bak makam tersebut, yaitu di komplek pekarangan makam Teungku Syik Lam Keuneuen, inan teudapat cit Teungku Syik Kuta Karang. Nyan Syik Kuta Karang nyan juga sidroe ulama peungarang keunamaan di nyang laén. Jadi, inan keuh mantong sebagai renungan, lôn mohon maaf bila ada kesilapan. Bila cit nyan kureueng, Teungku tupah, ya maklum, sejarah kamoe pun mantong muda, hana that muphom-muphom that-that meudeh. Cuma takaji bacut-bacut, bila anteuk na nyang memang mampu, jeuet neucerita melalui live nyang laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.